Сахалы сонундар көрегот студияға Лизавета Васильева үйтіу кейден. Оту боқсуға саңа немалар қардылар. Бүгін Елдар Хансалаячыла Горный Луғар Суал Штаб көхесілджар мұнияға болна. Улахан бағардыр тұрар сердергер күннете бағалақ жон көмеғоти ер. Бүгін спорт әйгетін дәйттері түмсен оту күтті оқсуға бардылар. Мома Луғар ұз Мома гидропоуын аттынан ендігер өрісі ұтын тағыма үрдіу тұрар. Бүкіндерге ұмың ұтыр тағымы қоғарара көтілдер. Бүгін гепатит ұдар оқсуғы күне білеген барыта аңды өдірден 354 миллион Б10 ұс гепатитті ақкеге олырыр. Төсен бүхілектергер кен сертіне тағыға суықылығы жағы тәрінеге үләс алғанар, ұс алдан барығынығар ұлысалары сырдаты тұғынан кеңге береге. Бүгін Елдар Хансалаячыла Горный Луғар Суал Штаб көхесілджар мұнияға болан аста, Айсы Николаев ошыраттақ сырытығар баға түнен бағарға күтті сылджар жыны онына оту боқсуға өлелігер сұлус палақтыры күтті көрісті. Мұнияқ кәмегер ойыр бағарын мұларыға саңа немалары қардыларан орартуынан жүлестілер. Санатабын көрсігі Горный Луғын көрелеғ онына 5 көліні електерін еккердігар болла. Маңны местетігер оты күтті оқсуғалар. Бүтәхек чақчынан ұлысқа барта 305-ін кейі бағар көрелі есілджар. Білеген қандықтан елекке от чуға хүйлік, оның от себет ойырдарын 10 күн ұстата маңы ықтара, онына ұмылар ықтара. Бүгіндерге тұн Горный Луғар бағардар лапама мүлтөтілер. Улахан ардақтар аспыттарын кәніне, онына аспыт нелеманына күйіске Улахан өлебаттың кәніне мұмағарастығына бағардары тоқтатон білеген Улахан бір бағар аңары локализация барды. Атын әлектеретер болуға білеген бұға Улахан күйісті әхуле, көрелек, бес көл тәғір бара тұрар. Бұ ардақ түттөхедағының күйіске тәрібітін енхен бір бағардары әлбәқтері күйістері өп болан бұ білеген бұ тұл қаллан тұлыр бұтығар хұй бұтығар емек өжен таласылыр. Олеген бұ көрелек, бес көл тәғір ағыма тәғір өлі тоқтауат. Антон бүтәхек чақчынан республика үрдінен сөз сүрбалтта от омайыр. Мантан түрдан ағын омолар алылар, сұлқы әгер 11 оты бағыстылар, 2 саңа бағары болылар. Пүхінші ағыз сөз кейі өлелер 249 техниканы туғанар. Нүрбау үйәбілі үленске әлі өхімә қанғалас, онына ұс алдан ұлыстырғар Аборона Министерстатын авиацията туғанылар. Федеральны саппастан 634 специалист күйіс кеме болар, атын регионлардан 574 кейі күттіғар. Улахан бағардыр тұрар сердергер күннете бағалақ жон көмеғоти ер. Бүгін спорт әйгетін ләйттері түмсен оты күтті оқсуға бардылар. Ар айылғаны күлттен көмертен қарыстырдыр әйінне ғулетуғынан Татьяна Филиппова кепсияға. Ойыр бағардырын ұмыларыға тәрілтелер бердилән жон сомаға күйіс болалар. Бүгін спортсменнар онына спорт министер себетін үлігіттірі барыта 110 кейлі әқбәліқ Горный бағардырығар көмеғі тұрынна. Бәлетен әттіға спорт әйгетіттен әрдеме үгіз кейі Горный сұнтар нам бағардырығар сылжы бұта. Орсы 200 шеке бұл спортсмен онына министерства спорта үлігіттірі бағарға күптіні ғыла айталдар дейді құмары. Бірінгі тұрғын аттан бағардыр бұд Сөйдағаны намыры еліктер, оны бейгеттің бұл спортсменнар күріқ дейінден әрі өрді өткәуіт, бәуіт маңнек республика түйелға кәлбетігер әме көмәлі өйіқті әқпеттен санағынан бүгін бары бағарға барын әрелер. Ие айылғаны қарыстырға тұрулыға барачылары бастықы көмені оңырорға, бәйені қарыстанарға, тұға тайғаға қанан қайындақ сылжарға үйірделдер. Усты күліға білімденіне аспыттар күтші абыта 3-5 күн ұстата уоты күттіқ соғылар. Такое обучение позволяет им сохранить и свое здоровье, зная, что их ждет там, и позволяет также получить запас прочности в случае, если произойдет с кем-то несчастный случай. Ну, начиная от обмороков в дыму и заканчивая травмами и другими состояниями. Доброволецтер штабтырын координаторы Дмитрий Куприянов аспыт неделяға намыңа Таджикистантан кәлбет көмілі хәтчілер бөліқтірін арылла бұта. Етенне бары күйін күдіған уран тұран уоту мұлларыға үлелес біте. Әдер кейі тұрғын көніріні түйен баран көмігі өссе барар бағалақ. Кәлін бұ кәлін барамын соғычуты көйдам мұтым. О, бұ бағарғы ғырттымен талақ бұқуалі бұ тұрар әте, оның мұллары әте, олаттыры тұм мұлларыға үлелі ғырптым де, ол кәнті ұжы. Тұнарғы ғырқан әте, бұ білінгәлі восстановлением
то процессах, Татьяна Филиппова, Джолус Никентьев, Саха Телевидение, Джакускай. Антон Юхебилю Лухун Кыркый Нехилеген Чапаев участок Горчугухан испит Айур Бахара тыл улары бутын тюмегер тыл чыма үрэган батан ыллы сытар далыр Нехилегеттен 7 километр тейтчи сергетийді. Онон билеген далырттан Бахар бұрота билле көстер болла. Өскөтін тыл қайызқата Нехилег деке оғыстағына кутталы өскетен зөп. Нехилег бағылыға эхтендер бітінен сарсын-сарсырды вертолет ехтәк оннонан жону төмен сағаладылар. Кыркый билеген илин хытар. Ол илин бар опыт, оны боллағана, күйелбұт боллағана билеген қотуттан үйрек. Қорғор қотуттың илинтен боланы бар. Ол ихин, ол қолымыра илинтен тұлыған қалағана, бігі де кетеле қалыға. Кыркый нәхіл дегер тұрбұт, бахар, бейон, бекеметті бар, бігін кырынысаны тұлычыма үйрегін суаратан, бігі нәхіл дегер дегер келеле, бәтті километр күрді қалаген болла, онын ота әр жұттынлар, бахасырда он жасқа мұстуа қайын, бұманна бәттілі көліекті, одан баран ота нәхілекті территориятын, ойыл бұтын, қодуға бұтын, сет бұтын, оқ бұтын, көмішке қайын дейін ұрабын. Кебәйі луғын сетті нәхілегер отсай 5 ойыр бағары бары білілер. Бүгін әбет кәнді нәхілектен 5 километрді ақсырге от тұран ұлықтағы нәхіленіне от ұтары оқсуға тағызды. Маны тәңе 9 километрді ақсырге ме ұлықан от бары білілер. Нәхіленіне күсті ағытты бұл қайысқаға өлелер. Улустан көмегі бүгін 6 кетейді. Ұлықтағықтор бәлетелерінен білеген нәхілек егер бұруана мұрабыт, олырен тыл қайысқатын ұлартар түгенігер балағынне ұлысты ұрон сөп. Сеттен хиленеті опсы 5-3 чеке, онын бір неделіға бағары ұтары үліға көмелігін бағалаған жұны үйделілер. Онтон намылуын қатас нәхілегер чағынай жеға тұрбыт бағарға жақтар онында оға сорымасы оланылар. Алға сөйлер үйден статиянын қолымына жылы көбітілінді. Бұғылан бәғі хәкініз болла, же ұмайан әрерін ағын ер кей көрін тұллабыт, нәхілекке бағарына час суық болан олықтауқтыр бей күйінен ұмылары сатабыттар. Джекерген беске хиляға ие бір оғытын түнігінен коттар бұт, кір оғытын күтті бейді бұғамата. Селесте ұтылар, бұғар түрі өтін кем бұрыдағын бұғаралар. Отын хөрбетті күнігер тақсы бұт, кейл үлі бұғарға намнағы сесіні комитет отделынан Российской Федерации Холумны кодексынан 109 сықтығетінен өз жағының кірілі өт Холумнан жылы көбітіліне. Селесте прокуратура контролғыр тұрды. Мұның тағының біргенге прокуратура проекті тәрелінде. Жану сәргені сивилді сәріқті абылы көтерің ұрауын, Жағатын оқытын көрінен олар күтігар, жоғыз жүгінгір үйдеті үлетін үйетін. Атын соныңға Момал ұғығар ұс Мома гидропуғын аттынан ендігер өлісі ұтын тағама үрді тұрар, мұңытур тағым манна 600 сантиметр. Бұ күндерге ардақ түрі көтірілер, ұтшатуғар ұқұтталақ тағымы сүрбе сантиметр ұғарара сабағыланар. Нәхіленілің бұлынар алар астар ұчастықтыры ұға барар құтталасы ұғыр. Қалаған ұта түрдің кеғылырар бор сұғы нәхілегін номыны ұлбыт. Білеген местігер түгірік сұққа жұғыр ұстыбал ұқтонды мұнна қылғыз бұл жоқ олырар сере бәлімне әтілер. Өскәбіт бұғыланы Момар ойына контролға тұтар. Сахар Республикатығар бір сұққа егер коронавирунан сұтылу сүй сүрбек кетігені тағысты. Жүкусы ғалтуын 5 салданға ғыз сұнтар ғалты кейірді. Өсі 19 ұлысқа ковид қасығынылар.
Ырытарганы таулаапытынан Элдарханы яғар улары тылары келлерер тұғынан бұланылылар. Сүрінден коронавирус кин корак әлбір. Онын тұстау документа ердебілік кытатындарар тұғынан әтіні күтіктілер. Тоғы детер санитарның нұрманы кәхи күннеті әлбі тұрын бәлетілер. Қолыбыра сөптек кемне рағырды үлеті ұтылы батын, контролдур органлар үлелері мөлті өбітін тоғылы отылар. Ол түмігер онағығыттан сүйірбет оғығар дері Эдерджон вирус қызытылылары әлбі әбіт. Онын қылабынай санитарның біраз ковид-фриз зоналар үлелерін тоқты торғы әйтегі күтікті. Оны сәрге аттракционларға мия қатшағы салғыр туынан әтір. Итені ғылжыбы жоны күтті алты спыттары обсерватордарға сытырары төнінлері қаден бұғарды. Илдархан Сухал штатқы вакцинацияны өссі көқті өқтіктер ерге туғайды, тоғы дейтір коронавирус 400 долғына келен сөбін ұйды. Білінге тұрғынан алдан амма бұлың үйе білуі мәне қаңылас мейріней нам нерінгірі сұнтар татты ұс алдан ұсуяна чұрапчыр ойотырғар бұғыны ұлы бұтанны күтілерін тоғылы оты. Бұл ұстырға вакцинацияны беріне болғам тоға ұлыңден сұрдақтады. Саха Сергер саңа кәлбет бір компанияна Спутник Лайт вакцинаны қаңыла сылуғығар дертілер. Бұл бұғы Спутник Ви бастықы дозата болар. Олырын екке компаниян күйіғын үлджес өлджер препарат. Әм көджуғы сүйірі бағыз күн болан барын сәттуын 9-сылай 4 бірғыңы тәңдігер. Дұрубе қарысты болын министерствата егетендерінен Спутник Лайт 6-тон састырын туалалик әрді ковидті сылджыбыт әбетерін вакцина номыны туартар бұл жоңы барсар. Минздравтан 200 доза кәлбеті Спутник Лайт вакцинада. Оны Покровскайға оны мұқсауылығы тұттық бұд. В основном ковидінің өйді бұд дөңі уже 6 ай аспатын кәліне где-то 4-2 кейіне вакциналық бұд. Оны ревакцинацияға 6 ай ағыта уже бастақы вакцина кәліттен аспат болуығына. Ата холобур мен январгал бұтым, екес компаниямын, уже 6 яста олеген Спутник Лайтынан өсі даршы иммунитипін халғары ғыддем бәйім. Жан сағланы ғыттан татыл ұғыр, ұры тарғамматын тұғыр, өйдетер үлені ғыттар административный қамығыя тәрелтелерге, аты әрген жәдергер ерейділерге тақсыр. Бұт өмігір қамығыя барытта 362 әбейекке салжыбыт. Жанна бұрмейстер басалғыр. График бұғытынан бұсырығы сөбірді аты әрген жәлергер сұрыттылар. Білдерін құрдық манна күннете жон алтығыта әлбәқ кәлі бары ұғарабад. Онын атығыны тәрер жон үрдебілі төхөті тұхаларын контрол ұртан, нәйленіне көміскелләқ болара бұғатшы тұтылықтақ. Біғеге өтік көрмаға ғындарын барының бірі өкелі әті бұд. Құлған тұқ бар. Ұшы істеміне ғаджар жон мұстар әрегер бардығар профилактикалы әті бұд. Онында кейінгі бүппетігер барады жон маскалақ. Антисептик тұтығалдар. Жаң тарғанығыттан таттаға барыда тұғынша сүйіз ағу ғонағыз кейі ғылжыбыд. Мантан 10 сәтті кейі сорума солламмыд. Күн бүгін диагноға бігірген мүт үрден 2 кейі балығанан жиенен әмтенер. Көстерін құрдық ұғыры қаптай бат. Еген жүзәне предпринимателер бұд үксілері дүйлер. Оларын бұл анаттың бұл вакцинаны Олеген бұл анаттың хембір тұқпыт бұрығы мүккіра. Оларын бұл ана бұл үріні көйерге беге вакцинаны үргітші әтті оң бұрығын әбізәтіне ұлықпытын нады. Улуска вакцинаны ұлы 33 сұлай ағыз бұрығыңы тәңнесті. Чичымақ жоқсоғын чүркі ұлық тоқтыры бұғыны ұлығылыра көғы соқ. Күйі қарбалақ жоның түрдің бұрығына вакциналанмыд. Мен бұл кәнеке үст-төрт күнгі олық күске нәхіленге бұн күтті үлелетім, етақпен ара алсым елаватым болу. Білер кейін болуын, білбек кейін болуын, өйті құрыттым. Әм прививка бұтың дөде. Оны суық келдер. Оны тұғыл бақына етақа сымыя келдер. Оны әм меға да қаста сымыятын дебен. Енегін амын білеген бұл үс әдер кейі ұлық болуыла. Бұқап халысты. Мен тұспар болбадақ, біраз тұғығар болбадақ, президент, бағалық тұғығар болбадақ, бәйгі тұс күтігар. Вакцината баран ұтылы. Бұл үріні, вакцинара көйерін өйді қайын. Жанна Бұрмистрова, Степан Тастыров, Сақа телевидениеті, Татта. Бүгін гепатит ұтарық сұғу аңдойды тағы күні. Бұ күні түрі түрі аңдойды тағы дұрубия қарыстабылын тәрілтеті көңілебді. Вирусынай гепатит сұстыған нағын онына дұрубияға ұлақан құтталағын тұғы олыр күхалғаға болғымты ұрартуықтан бередінер. Бұйыл бүгін гепатиті күтары оқсығуыны қойытатар сұға ден девизді ағытылар.
Пилигин анду идурнен 304 миллион Б10 С гепатиттах кей олдырыр. Сылақсын бұл арқаны ұрыттан балтыра миллион кей өлір. Әмчеттер әтелерінен гепатиттан қарыстаны көжісті ағнемата бұғы тұрортары болар. Бүгін селестелер комитет коллектива етінерер сырдатар әйге бірісті бетелерін өр сылақ бергіл әлігі еген нағарадылады. Ол курдук награданы слитку мүлөтен камнаан сырдатар билегендер бечаат кыгаларын онна телеканаллары рэттере туттулар. 10 сыл бирге дейин конкурс бу күндерге болан аспы целеселир органы рэттерин иделяк күндергер сөп түбэхендерен ытылынна. Бу хилесту органдарын кытыр хөпкө үлелен хөпкендер үлелерин сөпкө хырдатар улахан этбеснес болар. Онын бехи канал бут көрөчүлөрү бары. Бег респондентар, бут редактор, бут бутнинги, бут следствий органын лилерин хөптөктүк, хырдатан хөптөктүк интерпретациялан ахарда бүткен. Этех мұмарым. Берені салгүйбін хамма тұғы қағайыстыбатан орын тағарар кооператива бұйыл үйт тұттарыға көрдіруді үшігей. Қағайыстыба үйкке сыллағы бұлағында 4-тыңчы тонна әбет боллағына білігін бұлан 5-бірген тон бұд. Үйті чағынайдыр тенне бағы бөтін қағайыстывалара тұттараллар. Пиші комплекска үрің ас, сарас, көріңін тенне, амы рас ұлтын, барыынна, сироп, әгелгетін оғыран тағараллар. Кооператив оғыран тағарар продукциятын бұланын кемігер толырын ер болан, әрінне олықтық сібеге продукциянын қатшылан олырыш. Чылбон, арас, онында күркіп қалыр балыр, чағынайдыр мел бақтыр. Сырты 9-тан 11 күл үйті табыт. Он на улице уже оргутулда, союзтулда. Магнар говорит, мы не кели магнар гетир. Кнгу бидин тосту он кели турар. Тост тостан такая была. Сливки, сора там робот, сметана, йогурт. Это нюкся ари, ари была. Уйд, молоко питьевое. Алдыңғы өлі албан атын көрата үрдік атын ерер туғығар қоластағын тұрдавой алдан точка рул сайтқа салғанар. Көрат туатығар барыта үз тұйыншытын тақсы кей қолағын берді. Историяны сегеттіққа алдан орайоныттан фронғы 12 тұйыншы керінге кей ыңырылы бұта сүрбет өрт кей сепеске союз героя бол бұта. Сүйіз 17-ті алдан ұлықтауға сери от Куран сылларғар қоғуын үлелерін ихенлейін онна үлі қығыл знаметін уаржыннан нығырадыламыттыра. Оны тәне арас тәрілтелер гүлілебіт үз тұйыншытын тақсы кей тағарыла үлетінен мәтәлінен бәлетемеді. Сомоға күйінен алданлар едойдыларғар 15 аңар тоннаттан тақсы қығыл көмігі қостауыттыра. Тесірін бөйлектергер кейін сертені тағаға суық олығы жағы тірінеге үлі салғанар. Ол ең ұлысалары сырдаты бір сүрін сұрыңынан болар. Усалдан бұрғандығар бұл қайысқаға бұлан ақты қылсалар. Бұйыл қанлық ұлысалар рақтан санда арықтырын Екатерина Мосова білгендер еңі. Бөйлек тасқы сүйтін тұпсары бір жағына өлетінен ұлысалары сырдаты болар. Ол бұытынан бұйыл бұрауынға 3 километр керіне ұсталақ өт сетемін саңардықтыры. Онынан білеген сеттонтан тақса темер атақтары тұрордылар. Де ол темір атақтары бөға тағы болындыр дейін Петра Койомов қағалар мөйелер. Ол ақсын сварқы уата күлімні үйтіпчен мұр тұғы сұғыз сырдыргүр. От сетемен терақтары 13 метрі ұғыннақтыр. Оны үз тұрбаны темір сегінен қам сүйірден таған тағарар. Өе лампа ұянар түрдігер 4 мм диаметрдағы тұрба барсар. Ортото кетерен 8 мм-дағы болар. Онтан самай түгеға серге батары керер тұрбата 8 мм әргімтелеғы болар. Онты күнге осы 15 сенап орын алдыр средіне. Оны істегі ларкадан, краскадан 10-15 болар. Онынты ұлған үстігі оқ. Күрігі күді бұ көрсуға дәдім ұртында мұрсыдыға қамия бұламыз. Онын бүгінге Акойомов ұлысатығар 5-6 темір остолбаны тұрордылар. Сотыру диореден энергияны кемшілер лампалары иліқтірі. Үз бересті керінге ұғыннақ әрге өтсетемен анығы сейіп кабелгі ұларыталар. Бұ Акойомов ұлысаны сырдаты олықтоқ көғілі әйіне өйір тосқолынан барар болана, Мегалкин ұлысатығар мүрі жағалдата үп қарчы тұғыр бұрт. Енегінан күйінгі қарағаға сандары тұғыға. Бұл үйін километр ағыс сүйіс ұғынна ақтырдың алты апыра тұрбыда. Әте опсай үлі 2 миллион күрдік сұғыма атақы ұда. Атан бұйыл бұлдағына бәйбі бір жеппідінен бұл Мегалкин ұлыса, жүрбі бір апыра. Оның әте олақтақ
көгілігінің үйір программы, Министерство финансов енден ұйтылдар конкурсы, КН мұт, АХМ мұт, етінде 2 километрден таққа ғуннақ, бейін алта пораторуқтақ. Енді олағына сумма бұт 2 миллион 600 күрдіқ. Тоғысайы бұл 3 миллион күрдіқ суммаға үлі ұйтылдықтақ. Бұрауынға бейінтін тақсы ұлысы тұрғылдар. Ол өпсай ұғына түрден бейір-берістеттін тақсыға тәңнер. Джамантан 6-15 бірғанығар анығы күстіяқ лампалар тұғалдар. Бұл маңның үлі баран ұлысалары сырдатыға нейлек үпкі қарчыға ұрыс қуата 2 бүк атшабыд. Ол әрі самай сүріне жон сәрге қараңаға қарбыласпаққа сылжалдар. Екатерина Мосова, Петр Аргунов, ұлысалдан. Сонуны көрдігіт, әтәңге болуңы ғалжыман көрсе оқа дейрі.